bago celebrate okuiboru kwa Yesu Kristo nande muntu onde taba bunangorera ari bugandire Christmas yeke arire mbaka omwaka omuya na because naye ore chance yokogera omuntu oyuarire iga amarigayo abantu barire onyondo orerire tigamote ipole nanda amarigayo abwatasi bichinkoro noko iboru kwa Yesu Kristo nako kwa chinkoro cheito erinde 2026 obo omwaka omuya no na assembly yaito yabeire yegisegi na ere nyare gosibeka ebe assembly engia tokokora egasia sokobwaterana egente getangania abarari tia kwanza ndaira rambirambi chiane abante ward yane babire mbaitire ward yane aso mwaka oyo yatwarire visa byo boibi yatwarire visa bya abantu bakongentwa yatwarire visa muna bono nyasio abantu mbaitetu batari bake nande bono retest boni gamba kana no mubere toratindeku omumura naro itetu obai igagetengereiri akanyenyu bune ng'ombe nana bana gotena gakio ndogo kore gento buneke gakinaye kwara ake sabuna muntu tari kuiboru tukori maki nabo muntu monene aegasi yago no konyenyu muntu asenjere tariembe tokugana no mubiso ganyenyu enjiraba omungwano uri anyenyetwe nekerubogie tai na igweto muntu naro na itetwe ntebiji family na pole na ande ntebe na ncho mwe musio ino ndogase ni gofuatiria na DCI no ene bisange bibyo boibi mwegu no boibi bwe chistima abantu bakoiba chigwaya egekosi egekonya koiba chistima egekosi ekitwa kemanyire nindangeri abagambi erinde batobo bisi na kichistima chikoibu na kichigwa chikoibu mpaka no ngurugesi mana igwete bakorera kurumukomoni na oboibi bwa beirare abantu bakoiba mbali yare mono no bare twabatukire abande mpaka bajakire kwebiserera aseketena no bweshimiwa lakini ngo report tore DCI amanganaya chisiri chonsipi erinda abantu bonse banyake kunamwa erinda abantu banyoro egento ndate y'abantu baminto na siasa na akiri ena babantu bakagetena ne nanande lakini obuli no mugakanyaribo na bawota ine nane ebwate PhD ase politics asoko kubangira amangana igana amangana abebuya namanyete na enana kia bangire egente kengo chakere kia tobwana ande kia babuya so igonta itekote y'abantu baito buna none karo gisegichire inje pado mugavana nagendete konga magendero una bono last pi mwara as mwemusie tayo orosi chisoko 20 una na rosi na andikire physical onde nataka gutara abantu bane baye kunywa amache ne chiombe boni gana bagotebina akyo mwemusio itogerire sikwisingo nyutora amacha amaya amakenonoku twanya gotera ne nana yoka oise kuriria ase ward yane nero nande last pi metienyitira era no ene 3 yaroseretigwe amakarabati ase chipara chiabire chigonchanda unabone para ya nyaramba mpaka kebabe epare ri yarosetigu riri Kenyatta achiteri tangani inche nachete koye nacha koyerozi nande ninche nanyebegeta amakarabati yachakire konyakorokana buya bono buna January etu igwananete bune biragita ngocha bire itibo ward bona kindete kote yantu baitu na toba baremereri egasi ngokora tore mpaka nono ndo taite kobori oikacha tu arobosoku na kibono ngingo tebingo korra abantu getara koreka mwegwa mache na kunye gechini akumete minte FM akunywe gumba ko monto teba ne nano tano tena igo meaning ine gasi korire nengia na ande go ningendete gokora enyagetari gechini nero ne podi tuganyete yaerire kiregento abanyagetari na bagocha na bana siasa bake mbali ngoja koiru baratanga gopimwa bongo gosakiri yabo mbuyere erinda amanya gopingana ne nana because baotana mwenye ngufu mpishe totene nanchera ase ngenjo boni gagochimotu ase tayo jagotana bono noche konyara otherwise tiganya sabaseni nande ngirorere butambe nande mteyanto baito onde tarera onde tabagakorera omwaka oyo mpaka akoro omwaka noko banyagetomo goserete tiga tuangame tuabirane toso omwaka 2026 nebisio bya Nyasaye tata biama.